rääkida. Otse loo. Mina räägin sulle. Kus sa asju ma trussikud panid? Voodin ka jälle tegemata. Mis see siis olgu? Jah, mis see siis olgu? Ma tulen ja pärast koju siis teed. Ei, sa tuled kohe. Vaatud, kui me seda tõime, see on sünnipäeva soovi. Kuu aingu! Mul on nii